What's up mga idol, maayong adlaw kaninyong tanan. Karon kay wala untay lingaw atong lingawon na pud atong kinabuhi no. Magsuroy-suroy na pud di are. So karon mga idol, bag-ong ligo deta, ligo kog sayo kay perting igang sa atong lawas. Agaw. Naka mga idol kay daghang gyud eta mga igagaw no, kanang daghang yung nakaila sa ato. Ay mo agi dira sa balay agaw-agawon gyud ta. Nara mga idol, tanawan bataa gangisi na mag-iya. Ambot ang sinagkaon. Payon kayo, idol. Tanawal payon daw kay idol wa na mo kay mo ang istorya. Wala gani kapait diri sa amo kay perting mabuting ula. Bitaw mga idol, mayong adlaw niyong tanan no. Katong good mood iyang adlaw, maayong adlaw ninyo tanan diha. So karon mga idol, moadto kog kuan karon. Asa ko moadto, naglibog ko mga idol. Daghang kog trabaho maong naglibog ko, asa ko mulakaw kasi uno na ko mga idol. Pero mga idol karon magpaayo kog motor kay akong motor katong kargahanan bitaw, kita nyo to katong kargahanan namo. Nagguba mga idol, perti mga pung daota sa motor maong humok na kay madaot. Ako tong ipaayor mga idol.